bè, tutta a vita hà fattu, eh. Oui, il est affalé par terre. On lui laisse pas entre les mains, hein. Non, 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 non. Il pourrait rajouter son truc. Eh oui. Oh, téléphone, silence, hein. Cosa, ça existe. Moi, je m'amuse comme ça avec les mots. C'est bien. Tutte ste case quì sò anziane murature, si pò dì. Ma dopu ci n'hè ancu più là, à traversu di Monte Longu, ci sò case anziane di novu, ùn ci aghju micca pensatu, eh. Muratellu hè statu pupulatu parechje volte, ci sò i pasciali anziani di Muratellu tuttu attornu, quì versu a Cacula, versu i Caprila. I Caprila. L'anziane case di Muratellu sò culà, ma eranu case di u Moyen Âge. Sindica, nò? È dopu ci hè una pupulazione moltu più anziana, ma chì ci hà fattu ricerche da preistoria, sindacu, ci sò i siti anziani, anziani. Ma ùn era micca esattamente quì. Nò, sò i poggi tuttu attornu à Muratellu, ma hè veru. È allora, à l'epica più muderna, diceremu, quì, i primi casamenti. Più muderni si sò stallati quì, u Pasciale supranu è u Pasciale suttanu, i valli. È dopu à traversu di Mondolone, è dopu tutti i famigli chì sò falati da l'Alta Rocca, bellu dopu. Eranu famigli di Quenza, di Quenza, di Serra, da Udè. Da u Bassu è l'Altu Taravu dinò, eh. Oui. Ci vole à tene contu di st'affari quì. Micca sulamente l'Alta Rocca, Nò, ùn c'era micca sulamente l'Alta Rocca, vi dicu, u Bassu è l'Altu Taravu, ci hè chì avete i casati è i parenti chì fermanu sempre ancu avale, eh. Mondolone, cù l'Andreani. L'Andreani, è po d'altru. In paese ci hè un bar, ci hè un'épicerie, dopu ci hè una pizzeria, dopu ci semu noi ancu u casgiu, tenimu una banda di pecure, femu casgiu è brocciu, è dopu ci hè un purcaghju dinò. Voilà, è pruvemu di campà ancu u nostru mistieru. Dans les années 50. Sta ghjesgia hè abbastanza ricente, hè stata fatta in 1887. Hè una ghjesgia chì hè stata fatta pà a bona vulintà di a pupulazione di Muratellu, una forma di benevolat, finalmente. À st'epica quì, a ghjente di Muratellu anu pruvatu di fà i so bastimenti da, hè una pupulazione chì s'hè urganizata da par idda, chì ùn dipindia micca da Portivechju, finalmente, Muratellu hè un sittore da par iddu, chì pudia esse diventatu una cumuna, ma cum'è eramu in prussimità cù Portivechju, è in Portivechju c'eranu i sgiò chì falavanu da l'alta muntagna, ùn anu micca tenutu chì a pupulazione di Muratellu s'urganizessi è ch'ella diventessi una cumuna. Oghje s'è no eramu una cumuna, sariamu una cumuna di più di 3000 abitanti. È sì no fussimu avà l'ultimi à sapè, à sapè pinsà. I famigli chì sò di Muratellu finalmente eranu i servi un pocu di sgiò di a muntagna, di Roccasera, di Filippi è d'altri. Hè vera chì, cum'è parla Ghjuvanni quì, ciò ch'ellu hà dettu hè ghjustu, ma, bon, avà l'epica hà cambiatu, ci hè stata un'evoluzione, micca sempre bè, ma à stu puntu di vista quì, quantunque, perchè ci sò i parenti, ci sò i matrimonii, ci sò l'amicizie è tuttu, è face chì hè qualcosa chì quantunque chì tene stu locu, quantunque, ma ùn hè più listessu, u rapportu cù i sgiò ùn hè più u stessu. Pà parlà un pocu di sti cosi quì, dinò, parleremu di cumunità in Corsica. E cumunità in Corsica, a cumunità corsa s'hè fatta sempre cù d'altre cumunità dinò. Quelli chì vuliani veramente diventà corsi o campà cù i Corsi, campani, ùn emu mai rifiutatu à nimu quì. Simu stati quantunque un populu apertu, simu micca un populu chjusu, ùn hè micca vera. S'è no ci chiudimu, hè pò esse chì avà simu dipassati pà l'evenimenti, chì avà simu in minurità. È chì ghjenti chì ghjunghjenu avà, ci n'hè unu nant'à 1000 pò esse chì s'hà da mischià cù noi. Questu hè u cappellu. Allora, francamente nò. Niente. Nò, ma nò. Questu hè Jean-Baptiste. È questu ùn hè Marcella, ùn hè Marcella, me zia. Nò, questa quì hè Jeannette. Hè Jeannette, ah, questa hè Marcella. Faccianu i vindemmi.